Hi guys, welcome to channel Hari Brother. Davi, say hello with teman-teman, with your friend in channel Hari Brother. Oke, hi. Apa? Jangan lupa Di like, subscribe, and di share ya. Oke, dukung terus Channel Hari Brother. Go. Semangat teman-teman. And salam kompak dari Davi di channel Hari Brother. Oke, hari ini aku mau unboxing. Benar Davi? Kamu mau unboxing? Oke. Unboxing shoot gun. Neng, power gun. Oke, Herky tuh ada pelornya 3 tuh, terus ini ada apa? Ada tulisan warning. Nah, ini ada warningnya. Oke, small part not for children under 3 years. Oke. And wait. Tuh, made in made in China tuh ada silangnya 0 sampai 3 tuh. 3 tahun tidak diperbolehkan. Dan apa aja isinya? Shotgun and pelornya. Terus ada tulisannya tidak cocok untuk anak-anak di bawah 36 bulan. Ini tidak memakai baterai ya, non baterai. Terus ini produk ini mengandung bagian-bagian kecil, partikel-partikel bukan partikel kecil, maksudnya bagian-bagian kecil, hati-hati. Dan ini do not fire on people or animal. Specification, colors, and content may vary from illustration. Ini super power gun. Kita unboxing now. Open it. Kita buka. Deng. Ini isinya satu buah pistol. Satu doang. Hanya satu ya. Terus pelornya ada 3. Tenang aja, pelor ya dari bahan ding empuk ya, bahan busa gitu. Kita buka pistolnya. Seperti ini shotgun. Dan pelornya kita keluarin, ada berapa pelor? Ternyata ada 3. Ada 3 ya. Terus caranya. Sebelum itu kita lihat dulu pistolnya. Untuk apa aja? Ini untuk apanya? Ini untuk apanya nih? Ini untuk pegang. Pematuknya yang apa? Buat tembaknya ya. Itu pencet itu. Terus pegangannya, masukkan jari seperti apa? Coba kasih tahu. Jari. Jari masih seperti itu. Jari ini. Jari. Buat nahan juga boleh. Jadi tembaknya gimana jari yang benar? Seperti itu. Terus apa aja Mas? Ini untuk apanya? Ini ada apanya aja? Coba diperjelas. Ditarik. Gitu cara tariknya. Tariknya gimana tadi? Udah langsung shoot. Tarik terus and kita try ya. Coba lihat sini. Nggak bisa. Kok gitu? Udah nggak bisa lagi, bisa kan? Mesti taruh pelornya dulu, baru tarik. Kita itu ada bawahnya untuk taruh pelornya, pelurunya. Tuh. Gini. Seperti itu naruhnya. Gitu. Buat tambahan ya namanya.
Terbalik kali naruhnya mesti ya, jadi dia nggak jatuh-jatuh terus. Oh iya seperti itu bener. Taruhnya mesti ujung orange-nya di atas ya, kuningnya di bawah. Enggak deh. Kayak gitu. Jadi kayak gimana? Kayak gitu. Rusak. Oh, nanti rusak itunya ya, ujungnya. Udah. Caranya kita tarik. Nah, baru kita tembak Mana? ke sini, down on table. Nggak bisa ke bawah. Udah, tembak ke sana, ke itu cars, Nggak bisa nggak ke nyampe. mobil, nggak nempel. Oke, gitu caranya. Masukkan, tarik, lalu tembak. Masukin ke dalam banget, ya. Masukin ke dalam ya. Ya gitu, nanti kamu tarik, jadi masuk ke dalam. Oh, ngerti. Nah, baru ditarik. Shoot sini. Coba. Ya, gitu cara menembaknya. Akhirnya unboxing hair key, chipper, and power gun. Tuh, caranya seperti ini, tembak and ya. Jadi masukkan pelor dulu, lalu masukkan pelornya dulu, lalu kamu tarik pelatuknya ke belakang, lalu sampai cetek ya, lalu di shoot. Ya. Nah, seperti ini berhasil tuh. Oke. See you next on video Hari Brother. And jangan lupa Di like, subscribe, dan di share ya. Oke, thank you for watching video Hari Brother. Bye bye. Sampai jumpa lagi di channel Hari Brother berikutnya. Go go go. Selalu semangat dan salam kompak selalu. Dah, Davi. Selamat bermain dan selamat mencoba di rumah. Bye. Oh ya, nggak boleh tembak orang dan binatang ya. Jadi harus tembak seperti ini di kardus. Ayo, kita kasih contoh lagi. Cara yang benar nembaknya, tarik pelatuknya, lalu arahkan and shoot. Ya, ini belum masuk. Dirapin dulu ya. Kalau kalian tidak masukin ke dalam, jadi dia tidak akan menembak. Dah. And ya, oke. Bye. See you next on video. Dah. Bye bye.